chini baro Takarjala ni MLA Biswajit kalai bongni kani o kaisa tui nok Kotor ma khlai Swnamui rokhaikya haifano Swnamui rokhono mane abo complete suya ko o tui no chalu khlai jagya ko gabni bisingtoino haste hapangno borok ko khosarnani muthungo kami borok dati no o tui no chalu khlai borok kami borok tabu saitong khorang tisau ke baro Takarjala ni MLA Biswajit kalai maya gnang o bahake tipra sarung khairok jagoi bini je sakni je kolomtei chibiui je MLA engmani bini porman nuka Narengo bari khamtengo o bahino oro 4 number bormora Hathai Kotor bini o bahake mun kasajak belakino sujaknai belakino brom rujaknai chini MLA Biswajit kalai no keseng khnalanya kamini borok bai tam borok sa bobo hairo ke kaka mane o kami nongni family rok dusu rok kana rok 115 family tong 115 ke 115 je kamani yagulo mane dusu bin khandor ni kami khajak mane kami khajak mane sai chotor asi bosrok jungje khathima jora peika age bura buri churok to tongoi thui thangmaika kai jung ta mandang mani asok jora ke o tuile nok je Kotor ma tabo rok tal Swnamui mane abo sagrok tangir thakya abo bo MLA rok bo MLC rok bo montir rok abo nang sikena abo chini Biswajit kalai tono khai rok jabai tuino Swnamui thakya kai abo ne bisingo opo tabo dotino tartari no complete khaike chini paran boro rok tui manong nai tui kaham manong nai abo na ge khai batni tui rok bai nungui yasagui rok manongo onek kosto utongo kai tabo utui dotino complete khaiba jung onek kaham nai kai chini Biswajit kalai no bo bini bo hambai nai ke tabu norok mi thani to tabu tui to bo bahai rok nukjagoi mane norok bobono tui nanglai tongom to chalu khlai jagi bobono tui nang tong tui nungma khai ugo tikonte ti wel abo khoton jago to tari mai sono au bai kulok ja safety ja joto parabo abo chogoi bai ya tam khane nanglai tong bai ya age khai watni tui rok bai nungui ya sabi ro manongo onek kosto utongo kai tabu utui dudino complete khai ba jung onek kaham nai kai chini Biswajit kalai no bo bini bo hambai nai ke tabu norok mi thani to tabu tui to bo bahai rok nukjagoi mane norok bobono tui nanglai tongom to chalu khlai jagi bobono tui nang tong tui nungma khai ugo tikonte ti wel abo khoton jago to tari mai sono au bai kulok ja safety ja joto parabo abo chogoi bai ya tam khane nanglai tong bai ya nungai ja ongkai o chomoyo wati hayo kai gram ro bo ya hagai abo no nunglai ma ta tukulani bo hino ya wa hakene chong bebar lai din kati chong nong kamini lukorok le tamo samrok lai mane ketorok da khai tamo bo bahai rok mane business khai abo kisa saikena chinoro kono kheto bo kurui kono chakri pakri bo masabon kriko ngai chinoro jung muya phayo ba wa bol thali lo mukun lok ta nei ale jung chini jibon no jung bo hake joli thak ma thango kai jung oro kono phano chakrin chep sudu bo kurui kono phano ta bo maya khu aba ko bujuk to mat kono kere he lona obo juk to koi jono tongo to phano maya khu kai jono kenong kami rok le membership le lo tongo ke norok ni kami wo kuno samung rok ta tangrja kamung to rega dora phayo dora ka thagai tongo ya wa hita mane chok chungoi to phaya haste hapan bising kele nok pugro kebo de man baika no kagi mane kebo wala ni ko pore to o wala mung lek kre kebo bai mane complete nok man ja wala muka man baja usrok man na mang kana ne kontas poribar oge mang kana ani je manika kere ni tong bai na ke ini ni sini ani sini mung kai skumar de broma para kai Narengo kanisa Narengo kami o kami gum Narengo kami o para bolok ya bolok bel bari ati blok dengeran blok